Oke sobat, siang-siang begini enaknya mancing casting. Nah, rawa-rawa di depanku ini spotnya ya. Tapi banyak ditumbuhi lopak-lopak atau tanaman air. Ini umpannya aku pakai soprok saja. Dari umpannya kalian sudah pasti tahu kan aku mancing ikan apa. Nah, sana umpan pancingku sudah aku lempar. Kalau mancing casting menggunakan umpan soprok, jangan lupa jorannya dimainkan ya, biar umpannya terlihat seperti hidup. Tuh kan umpanku langsung disambar sobat, tapi mocel. Ini aku lempar lagi. Jangan lupa jorannya dimainkan ya. Tuh kan umpan soprokku disambar lagi sobat. Kali ini nggak bakalan lepas. Ini sentakanku terlalu kuat. Sampai-sampai ikannya terbang begitu. Yes sobat, ini ikannya sudah menyerah dari pertarungan kami yang cukup dahsyat ya. Wah sobat, kayaknya ini aku dapat ikan kihung. Nah,